Wel, gawn ni droi at salm eto, a salm 100 un harwain ni I addoli heno. Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd yr holl ddeiar, a ddolwch yr arglwydd mewn llawenydd, dewch o'i flaen a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw, efe a'n gwnaeth, a'i eiddo ei ymfydyn, ei bobl a defaid ei borfa. Dewch I mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw yr arglwydd. Y mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Wel, gawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf, heno fe enaid bendithia yr arglwydd. Wel, ein darlleniad nesaf ni nawr yw Salm 33. Salm 33. A'r thema sydd gyda ni heno yw llawenhau yn yr arglwydd, ac dyma neges wrth gwrs ac anogaeth y salm yma. Ac mae'n dechrau gyda'r anogaeth a mae'n gorffen gyda llawenhau yn yr arglwydd. Felly, Salm 33, a gawn ni glywed gair Duw yn orta. Llawenhewch yn yr arglwydd, chwi rai cyfiawn. I'r rhai uniawn gweddus yw moliant. Molwch yr arglwydd ar delyn, canwch salma iddo ar offeryn decdant, cenwch iddo gan newydd, tynnwch y tannau'n dda rhowch floedd. Oherwydd gwir yw gair yr arglwydd, ac y mae ffyddlondeb yn ei holl weithredoedd.
Y mae'n caru cyfiawnder a barn. Y mae'r ddaear yn llawn o ffyddlondeb yr arglwydd. Trwy air yr arglwydd y gwnaed y nefoedd, a'i holl lu trwy anadl ei enau. Casglodd y môr fel dŵr mewn potel, a rhoi'r demderoedd mewn ystordau. Bydded i'r holl ddaear ofni'r arglwydd, ac I holl drigolion y byd ar swyddo rhagddo, oherwydd llefarodd ef ac felly y byd. Gorchmynnodd ef a dyna a safodd. Gwna'r arglwydd gyngor y cenhedloedd yn ddim a difetha gynlluniau pobloedd. Ond saif cyngor yr arglwydd am byth a'i gynlluniau dros yr holl genedlaethau. Gwyneu byd y genedl y mae'r arglwydd yn dduw iddi, y bobl a ddewisodd yn eiddo ei hun. Y mae'r arglwydd yn edrych I lawr o'r nefoedd ac yn gweld pawb oll, o'r lle y triga y mae'n gwylio holl drigolion y ddaear. Ef sy'n llunio meddwl pob un ohonynt y mae'n deall popeth a wnant. Nid gan fyddin gref y gwaredu'r brenin ac nid â nerth mawr yr achubir rhyfelwr. Ofer ymddiried mewn march, mewn ceffyl am waredigaeth, ei holl gryfder ni all roi ymwared, y mae llygaid yr arglwydd ar yr rhai a'i hofna, ar yr rhai sy'n disgwyl wrth ei ffyddlondeb. Yw gwaredu rhag marwolaeth a'i cadw'n fyw yng nghanol newyn. Yr ydym yn disgwyl am yr arglwydd. Ef yw ein cymorth a'n tarian. Y mae'n calon yn llawenychu ynddo am I ni ymddiried yn ei enw sanctaidd. O arglwydd dangos dy ffyddlondeb tuag ato, fel yr ydym wedi gobeithio ynot. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi. Gyda'n gilydd gawn ni ddod I geisio Duw. Diolch eto sydd gyda ni arglwydd Gerdyfron di am gael ymgynnull yn enw'r arglwydd Iesu Grist, am gael dod yn hyd arglwydd I daddoli di a dyfoli di ac I dy geisio di gyda'n gilydd yma heno. Ac I ni diolch dy fod ti yn ein galw ni I ddod, ti'n ein cymell ni I ddod ata ti, ti'n ein cymell ni I dy geisio di, ti'n ein cymell ni I daddoli di, ti'n ein cymell ni I lawenhau yno ti. Ac felly arglwydd I ni'n diolch am y cyfle I wneud hynny heno. Ac am yr anogaeth ni'n cael, ac am y moddion gras sy'n help I gadw ein persbectif ni fel dy blant yn glir, a'n ffocws ni yn glir yn y byd I ni'n byw, yn y bywyd real I ni'n byw bob dydd, fel yng nghanol popeth I ni'n gallu llawenhau yno ti. Ac o arglwydd I ni felly yn plygu Gerdyfron, oherwydd dy fod ti'n dduw mawr, I ni wedi clywed nawr bod ti'n arglwydd sofran dros bawb, wyt ti yn llywodraethu dros y nefoedd a'r ddaear, yn llywodraethu dros bopeth. Ac o arglwydd mae hynny yn gysur mawr iawn I ni, oherwydd ein bod ni yn dylaw di, ac dylaw di sy'n lliwio popeth, holl gwrs hanes. Ac mae pob peth yn gweithio gyda'i gilydd mwyn dy bobl di arglwydd ac mwyn dy deyrnas di. I ni'n diolch mai ti yw y creawdwr ac bod hynny yn dangos dy allu rhyfeddol, bod e'n dangos dy nerth di, bod e'n dangos dy ddoethineb mawr di arglwydd, y ffordd wyt ti wedi creu nefoedd a deiar, y ffordd wyt ti wedi creu dyn, dynoliaeth, ac I ni'n plygu ac yn daddoli di arglwydd. Yr unig ddoeth dduw, y Duw holl alluog. Ac o arglwydd mae hynny yn achos llawenydd mawr I ni, oherwydd mae ti yw ein gwaredwr ni. Mae ti yw ein tad yn y nef. Mae arno ti, mae'n achubiaeth ni'n dibynnu, ac nid arno ni
ein hunain. Ac felly, ni'n diolch am ein atgoffa ni o hynny heno. Ni wedi clywed yn y salm, dy fod ti'n ffyddlon hefyd. Bod y air di yn ffyddlon. Bod y air di oedd yn creu y byd. Dy air di sydd yn llawn addewidion i ni yn ffyddlon. Hynny yw, wyt ti'n ffyddlon i'r gair yna. Ac i ni'n diolch am hynny arglwydd. Bod ni'n gallu pwyso ac ymddiried yn dy addewidion mawr iawn a gwerthfawr. Dy addewidion arglwydd ar gyfer dy blant, ar gyfer dy bobl, bod ti'n paratoi lle ar ein cyfer ni yn y gogoniant, bod ti'n addo ein cynnal ni, yn cadw ni a pheidio yn colli ni yn y cyfamser o arglwydd, ond ein dal ni'n dyn a'n dwyn ni i ogoniant, fel bod ni'n gallu llawenhau a gorfoleddu mewn gorthrymderau hyd yn oed, oherwydd pwy wyt ti a pwy i ni fel dy blant di hefyd. Ac o arglwydd i ni'n gweddio heno y bydd hyn yn fendith i ni arglwydd i gael ein atgoffa o'r gwirioneddau hyn, pam bod rheswm gyda ni i lawenhau. A pam bod modd i ni lawenhau bob amser ym mhob amgylchiad. Ac o arglwydd i ni'n gweddio, bydd hynny'n help i ni nawr, nid jyst bod ni'n casglu gwybodaeth am hyn arglwydd, a bod ni'n deall yn ein meddyliau, sydd yn help, wrth gwrs, ond bod ni'n profi fe ac yn ei fyw o ddydd i ddydd yn ein bywydau ni. Ac o arglwydd felly, ni'n gweddio byddi di'n ein bendithio ni heno trwy y gair yma. Byddwn ni'n ymwybodol bod ti gyda ni arglwydd, bod ti yn bresennol yn ein plith trwy'r ysbryd glân, ac o arglwydd y byddwn ni'n cael golwg ohono ti, ein Duw mawr gogoneddus, golwg o'r arglwydd Iesu, golwg o dy waith di, fel bod na lawenydd yn codi yno ni, a bod ni'n deall ac yn gweld siwr y gallwn ni feithrin llawenydd a'r agwedd yma o lawenhau yno ti. Ac arglwydd i ni'n cyflwyno'n gilydd i ti felly, ac i ni'n gweddio dros rhai sy'n methu bod gyda ni arglwydd. Rhai falle sy'n gartre nawr, rhai yn yr ysbyty, rhai cysylltiadau gyda ni sy'n mynd trwy brofiadau cas ac anodd iawn, ac i ni'n gweddio bydda nhw yn gallu profi hyn o arglwydd. Bod na lawenydd yng nghanol gofidiau, yng nghanol stres a phwysau, ond bod na lawenydd hefyd yno ti arglwydd, ac yn dy ddaioni, ac yn dy waith, yn ein bywyd ni ac yn mywyd eraill hefyd. Ac arglwydd i ni yn cyflwyno y gwaith i ti, ac yn gweddio dros ein gilydd yn yr eglwys o arglwydd. Ni'n gweddio byddwn ni'n rhai sydd yn tyfu mewn ffydd, mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth ohono ti arglwydd, yn tyfu mewn sancteiddrwydd hefyd, a tebygrwydd i Iesu Grist. Byddwn ni'n tyfu mewn cariad a gobaith, yng ngobaith yr Efengyl. Doethineb a dirnadaeth i ni'n gweddio arglwydd, ac i ni'n gweddio bydd hyn yn fodd i ni i lawenhau yn ein gilydd hefyd o arglwydd. Fel i ni yn dangos bod ni'n dygaru di wrth garu'n gilydd, helpo ni i lawenhau yno ti wrth lawenhau yn ein gilydd. Lawenhau yn dy bobl di, ac yn ein brodyr a'n chwiorydd yng Nghrist. Fel i ni'n gweld yn y llythyr at y Philippiaid. Ac o arglwydd felly, i ni'n gofyn y bydd hyn eto yn dylanwadu arno ni, ac yn gafel yno ni arglwydd. I ni'n gweddio arglwydd dros rhai sydd mewn amgylchiadau anodd tu hwnt, lle mae rhyfeloedd, lle mae erledigaeth o arglwydd. I ni'n meddwl am Ogledd Corea, wrth gwrs, a'r sefyllfa fyna. I ni'n meddwl am rhannau o Affrica a'r dwyrain canol hefyd, o arglwydd lle mae rhyfel nawr a lle mae erledigaeth ar dy bobl di. Ac i ni'n gweddio bydda nhw'n cael eu cynnal arglwydd yn eu calonnau, y bydd y lawenydd di yn eu cynnal nhw, yr anawsterau dybryd. Felly, ni'n cyflwyno
hyn i ti arglwydd. Ac yn ola, ni'n gweddio dros y gwaith, waith yr Efengil yn ein plith ni, ac yn ein gwlad ni, wrth gwrs, yn ein dyddiau ni arglwydd. Ac ni'n gofyn i ti'n nerthu ni yn y gwaith, gofyn i ti'n cynnal ni arglwydd, cynnal ein breichiau ni, pan ni'n gynnal breichiau'n gilydd. Ni'n gweddio byddwn ni'n profi'r breichiau tragwyddol o dditano ni, i'n nerthu ni'n barhaus arglwydd. Diolch am yr addewid, yn ôl y dydd y bydd dy nerth. A ni'n diolch am hwnna arglwydd, a helpa ni i gymryd pob dydd a profi dy nerth di ar gyfer gofynion y diwrnod hwnnw. Ni'n gweddio eto dros y gwaith wythnos yma, boed yn yr ysgolion o arglwydd, boed gwaith gyda'r plant, y swper, pob peth a'r cyfarfodydd hefyd, ac ni'n gweddio bydd y fendith di ar bob peth arglwydd. A bydd i di yn y canol, ac y bydd pob peth yn ogoniant i ti, yn arbennig, yn dwy'n clod ac anrhydedd, ac yn dyfawrhau di o arglwydd. O arglwydd i ni'n gweddio y bydd hyn yn digwydd trwy ein heglwys ni. Mae pobl yn ddall iawn, mae pobl yn feri golwg, y methu gweld Iesu Grist, y methu gweld mawredd yr arglwydd Iesu, methu gweld mawredd Duw o arglwydd oherwydd pechod. Ni'n gweddio i ti'n defnyddio ni arglwydd. Neges yr Efengil sydd gyda ni, a'n bywydau ni hefyd, i ddangos pa mor fawr wyt ti. Bendithio ni felly arglwydd, a derbyn ein diolch. Maddau ni'n pechodau, derbyn ni a chadw ni. Mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr ail emyn sydd gyda ni heno. Llais hyfryd tra dras sy'n gweiddi dihangfa, yng nghlwyfau mab Duw, bechadur mai noddfa.
Wel, ni'n troi nôl at llythyr at y Philippiaid, pennod 4, a na i ddarllen y paragraff o adnod 2 i adnod 6. Yr wyf yn annog Ewodia ac yn annog Syntyche i fyw'n gytun yn yr arglwydd, ac yn wir y mae gennyf gais i tithau fy nghydymmaeth cywir dan yr iau. Pro dy gymorth i'r gwragedd hyn a gyd ymdrechodd am i o blaid yr Efengyl, ynghyd â Clement am cydweithwyr eraill sydd â'u henwau yn llyfr y bywyd. Llawenhewch yn yr arglwydd bob amser, fe dywedaf eto llawenhewch. Bydded eich hynawsedd yn hysbys i bob dyn, y mae'r arglwydd yn agos. Peidiwch â phryderu am ddim, ond ym mhob peth gwneler eich deisyfiadau yn hysbys i Dduw trwy weddi ac ymbil, ynghyd â diolchgarwch. A bydd tangnefedd Duw sydd goruwch pob deall yn gwarchod dros eich calonnau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Yn ein cymdeithas ni ar hyn o bryd, i ni'n clywed lot o sôn am iechyd meddwl, neu afiechyd meddwl, os mynnwch chi, yn y newyddion, yn y cyfryngau. I ni'n clywed amdano fe'n aml iawn. Mae'r profil wedi codi tipyn yn y blynyddoedd diwetha. Mae Covid, wrth gwrs, wedi bod yn rhan o hynny, ac i ni'n clywed am costau byw, ansefydlogrwydd bywyd, bod bywyd ddim mor sefydlog, a falle mae wedi bod yn ariannol, yn economaidd yn y dyddiau hyn. O ffrind i fi'n dweud wrtho fi rhyw bythefnos yn ôl, mae yn i 40au, mae e'n Gristion, ac oedd e'n siarad â ffrind cymydog iddo fe, sydd ddim yn Gristion ar hyn o bryd, dyn ifanc gyda teulu, ac oedd e'n rhannu pa mor bryderus oedd e, yn gyffredinol, anxious. Bod hynny'n wir yn ei fywyd yn gyffredinol, ac pan mae'n mynd i'r gwely yn y nos, mae yna ofid, mae yna bryder ar ei fywyd. Nid bod byddech chi'n meddwl, wrth edrych arno fe, byddech chi'n meddwl o edrych ar ei amgylchiadau fe, ond pryder yn pwyso arno fe. Ac mae y sleid cyntaf nawr te heno gan y Mental Health Foundation, mae hwn, a wedi jyst i copio fe fel mae ac mae'n rhoi ffigurau i ni fanna am 2022 a 23. A cyfartaledd o 37% o fenywod, a 30 mwy na lai o ddynion yn cydnabod lefel uchel o bryder. Lefel uchel o bryder. A fel chi'n gweld, mae hwnna bron yn un am bob 3, ynddo e? 1/3, bron iawn, beth bynnag. Ac mae hynny'n gynnydd, mae nhw'n dweud, o gymharu â rhyw 10 mlynedd yn ôl, 2012 to 15. Oedd y ffigurau yn 21 ac 18. Felly, yn lle 1 o bob 5 ar gyfartaledd, 1 o bob 3 erbyn hyn. Ac wedyn, o'n i'n edrych beth o'n nhw'n dweud oedd yr achosion, beth oedd pobl yn dweud oedd yr achos am hyn. A mae'n amrywiol iawn, wrth gwrs, yr achosion yn amrywiol iawn. Felly, afiechyd tymor hir, chi'n deall rhywbeth fel yna. Wedyn, pethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Pethau sydd wedi digwydd yn gorffennol sydd yn traumatic. Falle camdriniaeth, falle trais yn y cartre, falle camddefnydd o gyffuriau ac alcohol. Ond hefyd, pethau sy'n digwydd nawr yn ein bywydau ar hyn o bryd. Arian, problemau gyda tai, housing, diweithdra neu trafferthion yn y gwaith, stres yn y gwaith, unigrwydd yn cael ei enwi yn aml, a bwlio a anawsterau gyda
perthynas gyda phobl eraill. Yn y teulu neu yn y gwaith, jyst perthynas, ymwneud â phobl eraill. Dyna'r gymdeithas felly, i ni'n byw yn ddiheddgu nawr. Mae hwn yn real iawn nawr, o'n cwmpas ni yn ein cymdeithas ni heddiw. Wel, i ni'n dod nawr at y testun yn pennod 4. Mae'r apostol Paul yn mynd mlaen a'i anogaethau nawr i'r Cristnogion yn Philippi yn y ganrif gyntaf. Ond wrth gwrs, mae'n siarad â ni hefyd. Mae gair Duw yn siarad â ni. Mae'n perthnasol i bobl yr arglwydd o hyd. Mae wedi sôn tro diwetha, oedden ni'n edrych sefwch yn gadarn. Sefwch yn gadarn gyda'r arglwydd Iesu fel sylfaen ein bywyd ni, ei gyfiawnder ef ar ein cyfer ni. A Iesu Grist fel nod ar gyfer ein bywyd ni, fod yn debyg iddo fe wrth gwrs, ac i ddod ger i fron mewn gogoniant. Ac wedyn ni, ar ôl hwnna, mae hwnna'n eitha general yn dweud, mae hwnna'n eitha cyffredinol, sefwch yn gadarn. Wedyn ni, mae yna anogaeth mwy personol ganddo fe, Ewodia a Syntych, y ddwy yma sydd wedi cwmpa mas am ba reswm bynnag, dyn ni'n gwybod hynny, a mae'n enwi pobl, allu helpu nhw, pobl maen nhw wedi gweithio gyda nhw o'r blaen i geisio helpu yn benodol. Felly mae yna sefwch yn gadarn, mae hwnna i ni gyd wrth gwrs, ond wedyn rhywbeth mwy personol, chi sydd wedi cwmpa mas. A nawr, mae'n mynd nôl nawr, anogaeth gyffredinol eto. Anogaeth gyffredinol unwaith eto. Llawen hewch yn yr arglwydd. A mae'n dweud eto, mae'n dweud e ddwywaith, llawen hewch. Llawen hewch yn yr arglwydd bob amser, fe dwedaf eto, llawen hewch. Ac mae'n ddiddorol, mae wedi dweud e'n barod wrth gwrs, dwi ddim wedi datblygu llawer, ond mae wedi dweud ym mhennod 3. Llawen hewch yn yr arglwydd, oedd e'n dechrau pennod 3. Ac wedyn mae wedi sôn, wrth gwrs, am y rhai sydd yn ei poeni nhw ynglyn â credu'n Iesu Grist ac ychwanegu beth eraill, neu byw bywyd sydd ddim yn gydnaws ar efengyl. Felly llawenhau yn yr arglwydd, a mae'n dweud eto nawr. Ac mae'n dyblu fe, mae'n dweud e ddwywaith, mae'n dweud e to, mae wedi dweud e'n hennod 3, mae'n dweud e to, a mae'n dyblu fe. Ac mae hwnna yn arwydd o cawl, wrth gwrs. Nid damwain yw e bod e'n gweud, dwi'n gweud e to wrthoch chi, mae'n tynnu sylw, mae'n tanlinellu fe, wrth gwrs. Mae'n rhoi highlighter drosto fe os mynnwch chi, dwi'n gweud hwn to wrthoch chi. Llawen hewch yn yr arglwydd. Achos ar un olwg, mae'n gallu ymddangos weithiau yn afresymol falle. Weithiau, i ni'n teimlo bron bod e'n amhosibl falle. Llawen hewch yn yr arglwydd. Bob amser. Mae'r ffaith bod e'n bron iawn yn orchymyn. Oedden ni'n gallu llawenhau achos bod rhywun yn gweithio chi i lawenhau. Achos yn aml iawn, y peth gweitha, falle allwch chi weid wrth rhywun, come on, pull yourself together. Dyw hwnna ddim bob amser yn help i rhywun sydd â pryder, sydd â giseldra yn ei fywyd. Ond mae yna anogaeth, mae fel gorchymyn i ni, fel Cristnogion, i lawenhau yn yr arglwydd bob amser, a mae hwnna wedi ni. Bob amser. Mae hwnna'n drawiadol yn dweud. Nid nawr ac yn y man, nid pan mae pethau'n ffafriol, bob amser. A mae hwnna'n heriol iawn i ni ac yn drawiadol iawn. Mae dyna yw bwriad yr arglwydd ar ein cyfer ni. Mae hwnna'n hyfryd, cofiwch. Dyna fwriad yr arglwydd ar ein cyfer ni. Bod yna lawenydd yn ein calonau ni bob amser. Pob amser a phob amgylchiad. Pan oedden ni yn darllen nawr yr achosion sy'n achosi pryder i bobl yn ein cymdeithas ni heddi, rhan o'r broblem ydy y gorffennol. Be sydd wedi digwydd yn y gorffennol. A mae hwnna'n gallu effeithio ni nawr
Mae'n gallu gadael creithiau, dofn iawn. Mae'n gallu'n marcio ni. Mae'n gallu aros gyda ni. Ac sut i ni'n gallu llawenhau wrth i ni feddwl falle am y gorffennol. Ac falle bod rhywun o'n cwmpas ni, rhywun annwyl i ni, yn dioddau ar hyn o bryd. Sut i ni'n llawenhau yn y sefyllfa yna? Neu falle bod ni'n wynebu anawsterau, wrth gwrs, peryglon, salwch, neu hyd yn oed marwolaeth falle. Mae'n dod yn nes. Wel, oedden ni fod i lawenhau? Siwr allwn ni lawenhau yn y sefyllfa yna felly? Wel, mae'r apostol Paul yn helpu ni fan hyn yn y llythyr yma. Dwi wedi dweud o'r blaen, wy'n gweud eto, mae'n llawn llawiniaeth. Mae'n nodyn, mae'n thema o'r llythyr yma at y Philippiaid, gymaint o lawenydd a gymaint o sôn am lawenydd sydd yn y llythyr. Ac mae'n hawdd, fel dwi'n gweud, i anghofio bod e mewn carchar. Mae dan house arrest, mae'n cael ei gyfyngu yn Rhufain. Dyna pryd mae'n ysgrifennu, a mae'n lle chi anghofio hwnna, yn rwydd iawn. Ac anghofio math o fywyd oedd yr apostol Paul yn byw o ddydd i ddydd, a'r peryglon real oedd e'n wynebu trwy'r amser, wrth gwrs. Wel, beth mae'n dweud? Wel, mae'n cofio ei orffennol. Mae'n llawn llawenydd, ond mae gyda fe orffennol. Mae gyda fe orffennol hefyd. A dyw e ddim yn osgoi crybwyll o bryd i'w gilydd yn ei lythyron. Dyw e ddim yn anghofio, mae e wedi erlyd eglwys Iesu Grist. Mae wedi erlyd Iesu Grist. Oedd e'n un o'r persecutors mwyaf yn erbyn Duw felly. Oedd e'n erlyd Duw, oedd e'n erlyd mab Duw, oedd e'n erlyd pobl yr arglwydd. Mae wedi cyfeirio ato fe ym Mhennod 3. Pan mae'n sôn am y pethau bydde rai pobl yn ymffrostio o ran sel, Pennod 3 adnod 6, yn erlyd yr eglwys. Yn ei sel mawr, oedd e'n erlyd eglwys Iesu Grist, erlyd pobl Dduw. Ac mae'n galw ei hunan y llai na'r lleiaf o'r apostolion yn Corinthiaid oherwydd bod e wedi erlyd eglwys Iesu Grist. A chi'n cofio Iesu Grist yn dweud wrtho fe, Sol, Sol, pam yr wyt yn fy erlyd i? Mae erlyd pobl Dduw, pobl yr arglwydd yn golygu erlyd yr arglwydd, wrth gwrs, mae gyda fe orffennol. Ac eto i gyd, dyw e ddim yn ei rwystro fe rhag llawenhau. Mae wedi cael trigaredd, wrth gwrs. Mae wedi profi gras yr arglwydd. Mae wedi cael ei alw gan yr arglwydd Iesu. Mae wedi torri mewn i'w fywyd e. Mae wedi agor ei lyged e, a'i wedd newid e, a'i alw fe. Ac mae'n gallu llawenhau. Dwi ddim yn anghofio. Mae yna. Ac eto mae'n gallu llawenhau. Yna beth mae'r arglwydd i wneud a beth mae'n wneud yn ei fywyd e. Wedyn ni, ym Mhennod 1, mae e'n gwybod bod y Philippiaid yn wynebu dioddefaint. Diwedd Pennod 1, 29, oherwydd rhoddwyd i chi y fraint, nid yn unig o gredu yng Nghrist, ond hefyd o ddioddef drosto. Gan ymdaflu'r frwydr honno gwelsoch fi ynddi, ac yr ydych yn nawr yn clywed fy mod ynddi o hyd. Felly, mae yna rhyw fesur o ddioddefaint, rhyw fesur o erledigaeth yn dod ar eglwys Philippiaid. Ac mae hynny yn cael effaith ar yr apostol Paul, achos mae'n dweud wrtho ni bod gofal ganddo fe am yr eglwysi. A concern dy fe, wrth gwrs. A pan maen nhw yn cael eu siglo falle, gan brawf, gan erledigaeth, mae'n effeithio arno fe. Bod nhw yn wynebu dioddefaint. Ond dyw e ddim yn ei rwystro fe ar yr un pryd rhag llawenhau yn yr arglwydd. Wedyn ni, mae wedi gweld Epaphras, neu Epaphroditus, yn sal iawn, bron a marw. Ac mae wedi cael gwellhad trwy drigaredd yr arglwydd. Pennod 2, 27, yn wir fe fi'n wael, hyd at farw bron,
Ond fe dosturiodd Duw wrtho, ac nid wrtho yn unig, ond wrth I finnau hefyd, rhag I mi gael gofid ar ben gofid. Nawr te, beth ni'n gweld fan hyn? Pan ni'n sôn am lawenhau yn yr arglwydd, bob amser, dyw na ddim yn golygu bod ni ddim yn profi gofid, bod ni ddim yn profi concern, bod ni ddim yn ymwybodol o'n pechod. Ond mae yna falans yma. Mae yna falans, chi'n gweld? Ydy, mae a gofid. Wrth gwrs bod yn gweld Epaphroditus, mae wedi dod bob cam o Philippi, mae wedi dod ar rhodd I Paul, a mae wedi dod, a mae'n ffyddlon yn yr arglwydd, a nawr mae bron am arw wrth fod yna gyda'r apostol Paul. A mae hwnna'n effeithio arno fe. Mae'n cael ei lawr, mae'n gofidio. Dyna beth mae'n gweud. Ond, yr un pryd, mae'n llawenhau. Mae yna falans yn yr apostol Paul sydd I fod yn falans, wrth gwrs, yn ein bywyd ni. Di ni ddim fel pren neu bloc o rew ac yn llawenhau I bob amser, sdim byd yn ein cyffwrdd ni, sdim byd yn twtio'r ein calonau ni, sdim byd yn boen I ni. Na. Wrth gwrs bod Ond, nid dyna yw popeth. Nid dyna yw'r prif beth. Mae yna, mae e'n real. Mae yna ofidiau, mae yna concern, mae yna boenau. Wrth gwrs bod Ond mae yna lawenydd hefyd. Mae yna lawenydd hefyd. Mae rhaid, mae pob rheswm, a dyma fwriad yr arglwydd, bod ni yr un pryd yn llawenhau ynddo fe. Mae yna persbectif gan yr apostol Paul. Mae'n gallu gweld y gofidiau a'r concern, mae'n gallu gweld yr arglwydd hefyd. A beth sydd o'i blaid a ffordd mae Duw o'i blaid ffordd mae'r arglwydd yn gweithio. Mae'n gallu gweld y ddau, mae persbectif gyda fe. A wedyn ni, mae ffocws gyda fe hefyd, wrth gwrs. Mae mor rwydd yn ein bywyd ni, dwi ddim yn cael tynnu lluniau yn aml yn y teulu, achos bod fi mor wael am dynnu lluniau. Achos, mae pen rhywun yn missing, mae gormod o drad a coesau neu rhywbeth fel yna. Neu falle weithiau, chi'n gallu tynnu llun, a mae'r ffocws yn anghywir. Mae'r ffôns mae'n help yn ygyn nhw, mae'n rhoi sgwar bach rownd beth I chi'n cael ffocws arno, mae hwnna'n help mawr I rywun fel fi, typu ni. Chi'n gallu cael y ffocws yn anghywir. Y person I chi eisiau bod, neu'r rhai sydd I fod mewn ffocws, os nag chi'n ofalus, maen nhw mas o ffocws ac yn y blaen. A beth ni'n gweld yn yr apostol Paul, beth ni'n gweld mae'r arglwydd yn ei fwriadu ar ein cyfer ni, bod gyda ni persbectif, mae'r concern, mae'r gofidiau, mae'r poenau, mae'r llawenydd hefyd. Bob amser. Ac wedyn y ffocws yma. A gyda ni ddewis bob amser. Fel pobl yr arglwydd, ble mae'n ffocws ni? Be sydd yn fawr yn ein golwg ni? Be sydd fwyaf yn ein golwg ni? Be sy'n cymryd drosodd yn ein meddyliau ni? Nawr, ai y gofidiau, ai y pryder sydd yna, neu y rhesymau I lawenhau. A fyna mae'r apostol Paul yn ein helpu ni fan hyn, a mae gair Duw yn ein helpu ni. Mae'r salmydd yn ein helpu ni'n aml iawn. Mae'n dweud wrth ei hunan yn aml, mae'n siarad â'i hunan, a mae'n dweud wrtho fe, fe wnaed bendithia yr arglwydd. Rod cael persbectif yn iawn nawr. Mae pobl yn ei erlyd mae pobl yn troi yn ei erbyn mae ffrindiau wedi adael e lawr weithiau, y salmydd. Rhai oedd yn mynd gyda fe I addoli. Cyfeillion wedi troi yn ei erbyn Ond ych chi'n gweld lle mae'n dod, lle mae'r salmydd, pwy bynnag yw'r salmwyr, maen nhw'n dod at yr arglwydd yn y diwedd. Maen nhw'n bwrw eu baich ar yr arglwydd, wrth gwrs. Ac fyna mae balans. A fyna mae llawenydd yn dod hefyd. Ac felly, mae rhaid I ni gydnabod nawr, a mae rhaid ni weld, mae nid amgylchiadau
sydd i fod i benderfynu yn unig cyflwr ein calon a'n meddyliau ni. Bod nhw'n dylanwadu arno ni, bod nhw'n real iawn, ond nid amgylchiadau sydd ar gair ola ar gyflwr ein calon a'n meddwl. Does dim rhaid iddyn nhw i rwystro ein llawenydd ni. Ein llawenydd ni yn yr arglwydd, yn wir, dyn nhw ddim i fod i rwystro ein llawenydd. Maen nhw yna, ond dim i rwystro, dim i fygu ein llawenydd ni yn yr arglwydd. Mae'r Cristion yn gallu bod yn llawen tu mewn pan mae'n dywyll tu fas. Ac wrth gwrs, y geiriau allweddol nawr te yw yn yr arglwydd. Siwr dyn ni'n llawenhau, siwr dyn ni'n gallu llawenhau bob amser, wel oherwydd yr arglwydd, yn yr arglwydd. Ac wrth gwrs, fan hyn mae'n anodd nawr, mae gymaint allan i ddweud am yr arglwydd. Mi glywson ni yn y salm, faint o'ch chi'n gallu codi o un darlleniad o'r salm heno, dwi ddim yn siŵr, ond beth mae'r salmau'n neud, maen nhw'n dweud wrthon ni molwch yr arglwydd, maen nhw'n dweud wrthon ni addolwch llawenhewch yn yr arglwydd, a wedyn maen nhw'n dweud wrthon ni pam. A maen nhw'n help mawr wrth wneud hynny. Mae yna resymau pam. Ac yn y salm, mae'n ffyddlon. Mae air yn ffyddlon. Mae'n gyfiawn. Mae'n sanctaidd. Mae'n greawdwr. Nerthol a phwerus. Fe yw e. Ein Duw ni. Mae'n arglwydd sofran dros popeth. Mae'n llywodraethu dros y nefoedd, a'r ddeiar, y brenhinoedd, hanes popeth. A mae'n waredwr galluog. Mae'n waredwr nerthol i'w bobl. Wel, na chi help i lawenhau. I droi ein meddwl nawr, nôl at yr arglwydd. Pwy yw e? Ein harglwydd ni. Ein gwaredwr ni, ein tad ni. Ein brawd ni. Pwy yw e? Wel, dyma pwy yw e. A mae gyda ni bob amser. Ac i ni'n gweld gogoniant Duw. I ni'n gweld person yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n llawenhau o hyd ym person yr arglwydd Iesu. Bod e'n dduw ac yn ddyn. Yr un pryd. Bod holl allu Duw gyda fe. A bod e'n ddyn i achub dynion. I fod yn frawd i ni. Ac yn gymydog i ni. I fod yn fugail i ni. I fod yn archoffeiriad i ni. Wel, na chi lawenydd. Mae'n nerthol, mae mor nerthol, ac eto, dyw e ddim yn diffodd, llun yn mygu, smoking flax, neu y bruised reed, ynddo fe. Corsen sydd bron iawn a torri, mae di plygu, mae mor dyner. Ond chi lawenydd, dim ond wrth feddwl, dod ar arglwydd un persbectif ni, dod â fe i'r darlun, a cadw fe yn y pictiwr, wrth gwrs. A chadw fe yn ein golwg a dewis o'i ffocws arno fe. Ac i ni meddwl am ei waith wedyn ni, bod Duw y Tad wedi rhoi ei unig anedig fab. Fel na choller pwy bynnag a gredo yn ddwyr. Galle ddim ein caru ni yn fwy, na mae wedi dangos yn barod ar groes Calfaria. Does dim un rheswm gyda ni, does dim awns o reswm gyda ni byth i ame cariad ein Tad tuag ato ni. Wrth i ni edrych ar Galfaria, wrth i ni feddwl am waith Duw yn dod â ni gredu yn Iesu Grist a'i groes. Mae'n ein caru ni a chariad anfeidrol di-ddechrau a di-ddiwedd. Wel, na chi lawenydd. Na chi lawenydd, i ni'n ei lawen, i ni freichio fe. Mae'n gafel arno ni, fel y bugail da. I ni nawr yn Iesu Grist, a Iesu Grist yno ni. Slaid yn dod lan nawr tewn cytawna sy'n nesaf. Y Wynwydden, darlun hyfryd iawn. I ni mor glos a hynny yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae bywyd Duw yn dod trwy'r canghennau. Mae bywyd y Wynwydden yn dod trwy'r canghennau, wrth gwrs.
Ac i'r Cristion, nawr, dyw yma wir os ych chi ddim yn Cristion, wrth gwrs. Dyw hwn ddim yn berthnasol i chi. Mae rhaid chi ddod at Iesu Grist gynta, a chi ddod i gyffesu eich pechod ac ymddiried yn Iesu Grist a'i alw fe i ddod i'ch bywyd fel gwaredwr ac arglwydd. Ond i'r Cristion, i ni trwy ffydd yn un. I ni wedi'n clymu'n un. A mae bywyd yw, i ni'n cyfranogi o'r natur ddwyfol. Mae grym Duw ar waith yn ein bywyd ni. Dyna beth mae hwnna yn ei feddwl. Ac mae hwnna'n destun llawenydd. A mae'n destun y gorfoledd. Ac wrth gwrs, mae yr ysbryd glân gyda ni. Mae'r ysbryd glân yno ni. A ffrwyth yr ysbryd, un o'r ffrwythau sy'n cael ei restru, yw llawenydd. Wrth gwrs, llawenydd yn yr arglwydd, llawenydd Duw yn ein calonnau ni. Ac felly, fel ni'n gweud, gallwn ni feithrin. Dyw e ddim yn rhywbeth yn realistig nawr. Dyw'r adnod yma ddim yn pie in the sky. Dyw e ddim yn afrealistig o ystyried bod ni yn yr arglwydd a bod yr arglwydd yno ni gallwn ni lawenhau bob amser. Yng nghanol profiadau anodd iawn, nid bod ni'n gwadu yr anawsterau, nid bod ni'n gwadu'r gofidiau, ond mae yna lawenydd hefyd. Achos bod yr arglwydd yna hefyd, mae ei ar waith yno ni. Ac i ni'n gallu meddwl eto i ddefnyddio'r apostol Paul fel esiampl wedi cael ei achub o'i fywyd ofer. Oedd ei fywyd yn fywyd o erlyd Iesu Grist a phobl yr arglwydd. Mae gyda fe nawr fywyd cwbl newydd. Hollol wahanol i beth oedd e'n byw o'r blaen. Mae'n dweud wrthon ni yn y Corinthiaid, dyw hwn ddim yn dod lan, chi'n gwybod yr adnod rhan fwyaf yno chi. Felly, os yw dyn yng Nghrist, mae'n greadigaeth newydd. Mae'n greadigaeth newydd. Mae popeth yn newydd. Aeth yr hen heibio, yma'r newydd yma. Mae gymaint o wahaniaeth achos bod yr arglwydd wedi gafel yn ein bywyd ni. Mae'n hollol wahanol i beth oedd e o'r blaen. Oedd gyda fe'i nod a'i bwrpas, oedd gyda fe'i grefydd o'r blaen. Ond oedd e'n gweithio yn erbyn Duw. A beth bynnag oedd nod a phwrpas a cyfeiriad ein bywyd ni, cyn dod at Iesu Grist, neu cyn iddo fe ddod i'n bywyd ni, oedd bant oddi wrth Dduw o'n i'n mynd, nes bod e'n gafel yno ni, nes bod ni'n dod ato fe ac yn ei droi e. Ac yn ei droi e. Ac yn gwedd newid ein bywyd. Ac yn y bennod gyntaf, adnod 18, fi'n darllen mlaen o fyna, mae'n sôn am ei anawsterau yn y carchar, mae'n llawenhau bod yr efengil yn cael ei ffregethu, a mae'n gorfoleddu. Wedyn diwedd adnod 18, ie, a gorfoleddu a wnaf hefyd. A dyma fe, chi'n gweld, mae'n penderfynu gorfoleddu. Mae'n penderfynu bod yna bethau i edrych arnyn nhw ac i ddod o hyd iddyn nhw bydd yn dod â gorfoledd iddo fe. Gorfoleddu a wnaf. Dwi'n mynd i orfoleddu hefyd. Oherwydd, mae canlyniad hyn, beth sy'n digwydd yn ei fywyd gweud y gwir, ar bwys eich gweddiau chi a chymorth ysbryd Iesu Grist fydd fy ngwaredigaeth, fydd fy achubiaeth, neu fy iachawdwriaeth. A fyna, wrth gwrs, falle bod e'n sôn, mae'n ffyddio gyda we mas o'r jail, ac bydd e'n cael cyfle i wasanaethu eto. Ond mae yna rhywbeth mwy na hynny. Beth bynnag sy'n digwydd yn ei fywyd bydd e'n troi allan iachawdwriaeth iddo fe. Yn y pen draw, fel un o bobl yr arglwydd. Beth bynnag sy'n digwydd yn ein bywyd ni, mae'n troi allan ein iachawdwriaeth ni. Popeth. Dyw e ddim yn mynd i rwystro ein iachawdwriaeth ni. Y treialon, yr anawsterau, y problemau, y gorffennol, y presennol, y dyfodol, uchelderau, dyfnderau. Apostol Paul ni'r estru nhw. Dyw e ddim yn mynd i effeithio ein
iachawdwriaeth derfynol ni yn yr arglwydd. A mae gyda fe bwrpas am hynny, adnod 20 yn y benod gyntaf, rwyf yn disgwyl yn eiddgar, gan obeithio na chaf yng nghywilyddio mewn dim, ond y bydd Crist yn nawr fel erioed, trwy fy ngwroldeb, fy newrder i, yn cael ei fawrhau neu fawrygu yn fy nghorff i, pryn bynnag ai trwy fy mywyd ai trwy fy marwolaeth. O, mae gyda fe bwrpas mewn bywyd. A'i bwrpas yw mawrhau yr arglwydd Iesu Grist. Mae gyda fe bwrpas i lawenhau ynddo fe a mawrhau yr arglwydd Iesu Grist. Na chi bwrpas mewn bywyd. Mae'n dda cael pwrpas yn dweud. Pam i ni'n codi yn y bore. Pam i ni'n neud beth i ni'n neud. Neu ddim yn neud beth i ni ddim yn neud. A mae gyda ni gyd bwrpas fel Cristnogion. Dyma fe, mawrhau yr arglwydd. Trwy ein tystiolaeth ni, a thrwy ein bywyd ni. Trwy beth i ni'n dweud, a beth i ni'n gwneud. Dyma nod ein bywyd ni mawrhau yr arglwydd. So mae yna slaid dwi'n credu yn dod nesaf. Sa'n gwybod chi'n gallu gweld, sori am y pun, sa'n gwybod chi'n gallu gweld hwnna. Beth yw yw teclyn arbennig i bobl sydd ddim yn gweld yn dda iawn. Ac mae'n grêt y gweud y gwir i bobl sy'n cael trafferth. Mae'r llyfr ar y ddesg, ond mae'n cael ei daflu lan ar y sgrin yn lot fwy. Dim byd yn bod ar y print, ar y tudalen. Mae'r print yn iawn, mae'r print yn glir i rywun sy'n gallu gweld. Ond i rywun sydd ddim, mae angen i chwyddo fe. Ac dyma chi bwrpas yr apostol Paul, mawrhau yr arglwydd. Nawr, dyw hwnna ddim yn golygu wneud Iesu Grist yn fwy. Allwch chi ddim wneud hynny. Allwch chi wneud Duw yn fwy na mae e. Allwch chi ddim wneud yr arglwydd Iesu yn fwy nag y mae e. Na. Ond i ni, yn aml, a mae bendant pobl o'n cwmpas ni, dyn nhw'n gallu gweld. Dyn nhw'n gallu gweld ei fawredd e. Dyn nhw'n gallu gweld rhyfeddod ei bersonau. Dyn nhw'n gallu gweld gogoniant Duw, a prydferthwch Duw, a ffyddlondeb Duw, a daioni Duw, a gallu Duw, a doethineb Duw, a gras Duw, a chariad Duw. Yn Iesu, dyn nhw'n gallu gweld e. Nid ar ddiw mae'r broblem, nid fyna mae'r bai, nid fyna mae'r broblem, nid yn yr arglwydd Iesu mae'r broblem. Ond, mae eisiau chwyddo i bobl cael gweld. Darlun yw wrth gwrs, a mae'n darlun hyfryd. Dyna'n gwaith ni fel eglwys Iesu Grist. Yma yn Llwynhendy, yn y cylch yma, ac yn ein bywydau ni, yn ein teuluoedd ni, yn ein cymdogaeth ni. Mae pobl o'n cwmpas ni, maen nhw'n ffili gweld. Ffili gweld daioni Duw, ffili gweld prydferthwch a gogoniant Duw, a maen nhw'n gweld ni. A maen nhw'n clywed beth i ni'n dweud, ein neges ni. Felly trwy ein neges, beth i ni eisiau gwneud? O mawrhau, dangos gogoniant Duw, gras Duw, ffyddlondeb Duw, cariad Duw yn yr efengil, yn yr arglwydd Iesu. Ac wedyn ni yn ein bywyd ni hefyd. Yn ei bywyd ni, wrth i ni lawenhau bob amser. Ie, i ni'n real, ie, i ni down to earth, i ni ddim yn otherworldly, na dim byd fel yna, ond mae yna lawenydd, mae yna balans yn ein bywyd ni. A falle bydd rhywun yn gofyn, wel, beth sydd gyda chi yn nawr ta? Dyma un o'r pethau fi oedd yn help i fi yn fachgen ifanc i ddod yn Gristion. O'n i'n gallu gweld rhywbeth gwahanol ym mywyd Cristnogion. Rhywbeth o ddim gyda yn fi. Falle bydden nhw ddim yn teimlo bod nhw'n byw bywyd arbennig o dda, dwi'n yn gwybod. Ond o'n i'n gallu gweld, oedd yna wahaniaeth. Oedd yna wahaniaeth. Ac felly mae ein tystiolaeth ni, mae beth i ni'n dweud, mae llawenhau yn yr arglwydd yn ffordd i ni i fawrhau. A mae'r apostol trwy'r amser, mae'n ymffrostio yn Iesu Grist. Dyna beth mae'n neud. Ac mae hwnna yn esiampl ardderchog i chi a fi. Mae'r dyn naturiol yn ymffrostio yn ddo fe hunan, wrth gwrs,
trwy'r amser. Beth mae wedi llwyddo i wneud, beth mae wedi cyflawni yn y gorffennol, beth mae'n gobeithio cyflawni yn y dyfodol, neu hyn, neu'r llall, neu beth bynnag. Ond na, i ni'n ymffrostio, ac yn llawenhau yr un pryd, yn yr arglwydd Iesu. Mae di cymto popeth yn sbwriel, chi'n cofio, rybys, y pethau oedd yn pwyso, pethau oedd yn bwysig, pethau mawr oedd yn ymffrostio. Na, rybys. O gymharu â Iesu Grist, a bod yn Iesu Grist ac yn ei gyfiawnder ef. Ac wedyn mae'n dweithio ni yn Rhufeiniaid, wnaethon ni ddim llwyddo i ddod at yr adnodau hyn bore yma yn yr ysgol Sul, Rhufeiniaid pennod 5. I ni wedi nawr, trwy ras Duw, wedi dod i heddwch gyda Duw. Ni nawr mewn heddwch. Ni wedi cael maddeuant, ni wedi cael ein cymodi, di ni ddim yn ein pechodau. Mae'r oen wedi pwrcasu ein pardwn ni, newydd ganu fe. Byches yw hwnna, wedi prynu ein pardwn ni gyda'i waed. Ac felly, yr ydym hefyd yn gorfoleddu. Ein gorfoleddu yn y dyfodol i ddechrau, ac am gyfranogi yng ngogoniant Duw. Beth bynnag sy'n digwydd i chi a fi heddi, i ni ar y ffordd i'r gogoniant. Ble ni byth anghofio hwnna. I ni'n etifeddion, chi'n gweld? Rhyw ddydd, byddwn ni gyda'r arglwydd. Mae yna etifeddiaeth yn cael ei gadw i ni yn y nefoedd. Beth bynnag ddigwydd nawr, mae hwnna gyda ni yn Iesu Grist. Ac wedyn ni fy mlaen nawr te, heblaw hynny, yr ydym hyd yn oed yn gorfoleddu nawr yn y presennol, yn ein gorthryfnderau. Oherwydd ddewiddom mai o'r thryfnder y daw'r gallu i ymddal, endurance, ac o'r gallu ymddal y daw'r rhyddyn cymeriad, character, ac o gymeriad y daw gobaith. Oherwydd bod ni mewn perthynas iawn gyda Duw mae hyn, oherwydd bod ni yn yr arglwydd, a mae yno ni, mae'r gorthryfnderau yn gweithio daioni. Mae'n ein hadeiladu ni, mae'n ein puro ni, mae'n ein erthu ni, mae'n ein coethi ni, ac yn ein paratoi ni ar gyfer y gogoniant ymlaen. A dyma obaith na chawn ein siomi ganddo, oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein calonnau. Trwy'r ysbryd glân mae wedi ei roi i ni. Mae gyda ni deposit o'r gogoniant. Mae gyda ni brawf o'i gariad yn ein calonnau ni trwy ei ras. Ac un arall, 11, heblaw hynny rydym hefyd yn gorfoleddu yn niw trwy'n harglwydd Iesu Grist. Trwy ef yr ydym yn nawr wedi ein derbyn i'r cymod. A mae'r llythyr yn llawn o'r arglwydd Iesu. Wrth gwrs, yr un fydd yn gofalu am bob angen sydd gan yr apostol, dewn ni at hynny nes ymlaen ym mhennod 4. Yr un sy'n gweithio popeth daioni, hyd yn oed tra bod yng ngharchar yn Rhufain. Rhagor o bobl yn pregethu'r Efengyl, yn fwy hyderus, mwy o gyflwyno'r Efengyl, achos bod Paul yn y jail. Llawenhau gorfoleddu yn hynny. Ond dwi eisiau gorffen gyda phwynt arall, sydd yn amlwg iawn yn y llythyr yma. Mae'n llawenhau yn y Philippiaid. Mae'n llawenhau ym mhobl yr arglwydd. Naw'r arwydd bod ni'n caru'r arglwydd yw bod ni'n caru pobl yr arglwydd. Mae hwnna'n amlwg yn y Testament Newydd. Un arwydd bod ni'n llawenhau yn yr arglwydd yw bod ni'n llawenhau ym mhobl yr arglwydd. Yn ein brodyr a'n chwiorydd ac yng ngwaith Duw ym mywydau ein gilydd. A falle bod ni ddim wastad yn meddwl am hynny pan ni'n meddwl am lawenhau yn yr arglwydd. Ond mae mor amlwg yn y llythyr yma. Adnod 4 a 5, i ni wedi cyfeirio ato fe reit ar y dechrau. Dwi'n cofio amdano chi pob amser ym mhob un o'n gweddiau dros bob un ohonoch, a rwyf yn gweddio gyda llawenydd. Pan mae'n gweddio drostyn nhw, mae'n llawenhau wrth feddwl amdanyn nhw. Diolch y byddaf am eich partneriaeth yn yr Efengyl, o'r dydd cyntaf hyd yn nawr. Mae'n llawenhau, achos mae gyda fe deulu y ffydd. Mae gyda fe frodyr a chwiorydd yn Philippi. Maen nhw'n bell iawn oddi wrtho fe yn ddeiaryddon, ond maen nhw gyda fe, fel teulu, yn yr un gwaith, yn yr un Efengyl. Maen nhw gyda'i gilydd.
Ac mae hynny yn dod â llawenydd iddo fe. Felly, wrth i ni feddwl am ein gilydd yn eglwys Iesu Grist, yn eglwys y Tabernacl, ac eglwysi eraill, wrth gwrs, i ni yn llawenhau wrth feddwl. Wel, dwi ddim fan hyn ar ben yn hunan, i ddechrau. Mae teulu gyda fi. Teulu'r ffydd. Mae ni'n dod â cyfrifoldeb arno ni, i garu'n gilydd, i gynnal ein gilydd, wrth gwrs, a ni'n cwmpo yn fer, yn aml, ond i ni'n llawenhau yn ein gilydd ac yn ein partneriaeth, yn y gwaith, yng ngwaith yr Efengyl. Maen nhw wedi dod i'r bywyd. Maen nhw'n dyfalbarhau, maen nhw'n dal i fynd yn y bywyd Cristnogol. A mae hwnna'n destun llawenydd. Pan ych chi'n gweld eich gilydd yn tyfu yn y ffydd, yn dod i weld pethau newydd, yn tyfu mewn gwybodaeth ac adnabyddiaeth o'r arglwydd, yn gallu tystio i ddaioni ar arglwydd, yn ei bywyd. Pan chi'n gweld y pethau yma, ym mywyd ein gilydd, mae'n lawenydd, mae'n destun llawenydd i ni. Mae'n rheswm i ni i lawenhau yn yr arglwydd. Mae'n llawenhau wedyn ni yn eu tyfiant nhw. Mae eisiau gweld nhw'n tyfu, chi'n gweld. Dim yn aros yn yr unfan. A mae'n gweud fel hyn, pennod 2 yw hwn, os oes gennych yn Rhist unrhyw symbyliad, unrhyw apel o di-cariad, unrhyw gymdeithas trwy'r ysbryd, os oes unrhyw gynhesrwydd a thosturi. A dyma beth mae'n gweud, cyflawnwch fy llawenydd, trwy fod o'r un meddwl, yr un cariad at eich gilydd yn unfryd ac yn unfad. Mae eisiau gweld yr unoliaeth mewn tyfu. A bydd hwnna yn peri bod e'n llawenhau rhagor. Yng ngwaith Duw yn ei bywydau nhw, fel bydd yn ei fywyd e. Ac felly wrth iddo fe weddio dros nhw, mae e'n disgwyl bydd e'n llawenhau o weld Duw yn gweithio yn mywyd. Wrth i ni weddio dros ein gilydd, bydd Duw ar waith yn mywyd ein gilydd, mwy a mwy, i ni'n edrych ymlaen i lawenhau wedyn ni, o weld ateb y gweddiau hynny yn ein bywydau ni, yn mywydau ein gilydd. Mae'n llawenhau bod eraill yn fwy hyderus i bregethu yr Efengyl. Mwyafrif y credinwyr, pennod 1:14, oherwydd i mi gael fy ngharcharu wedi dod yn hyderus yn yr arglwydd, ac yn fwy hi o lawer i lefaru'r gair. Rhai oedd yn bach yn swil felly ac yn ofnus o'r blaen, a nawr maen nhw'n dechrau blodeuo ac yn fodlon dweud ac yn cael gras i ddweud am yr arglwydd. Llawenhau a gorfoleddu yn hynny. Llawenydd yn y credinwyr eraill, yn ei frodyr a'i chwiorydd yng Nghrist. Mae'n llawenhau wrth feddwl am dywallt ei hunan allan yn y gwaith mwyn eraill. Ac mae hynny'n ryfeddod. Os tywelltir 2:17, os tywelltir fy mywyd i yn ddiod-offrwm ac yn aberth mwyn eich ffydd chwi, yr wyf yn llawen. Dwi'n llawen, dwi'n hapus. Beth bynnag mae'n gostio i wasanaethu ein gilydd, i sefyll gyda'n gilydd. Dwi'n llawenhau ac yn llawenhau, cyd-lawenhau gyda chi, yn yr un modd byddwch chwythau'n llawen a cyd-lawenhewch a mi. Mae'n gweddio bydda nhw'n cael yr un llawenydd i gydweithio gyda'r apostol Paul ac i roi eu hunan yn y gwaith. Mae'n llawenhau yn anfon Epaphroditus yn ôl. Mae eisiau cadw fe mewn un olwg, wrth gwrs. Mae'n mwynhau i gwmni fe. Mae wedi dod, a mae siŵr o fod yn help mawr i Paul, pan mae dan y rest fyna. Meddyliwch gael rhywun i aros ac i ddod bob dydd i weld e, o mae'n gymaint o hwb iddo fe, wrth gwrs. A mae wedi bod yn dost, a mae'n teimlo nawr bod e'n well, mae rhaid iddo fe adael e fe nôl. Mae concern dy fe dros yr eglwys, mae concern gyda'r eglwys dros dy fe, a mae'r apostol yn penderfynu hynny. Yn wir, fe fi'n wael, adnod 28, yr wyf felly yn fwy eiddgar i'w anfon, mwyn i chi lawenhau eto o'i weld,
ac i minnau fod yn llai fy ngofid. Derbyniwch felly yn yr arglwydd gyda phob llawenydd. Mae nhw'n llawenhau ynddo fe, mae Paul yn llawenhau os bydda nhw'n llawen o gael Epaphroditus yn ôl. Ac un peth arall i orffen, y 10fed adnod o bennod 4. Mae'n llawenydd mawr yn yr arglwydd i mi fod eich gofal amdanaf yn awr o'r diwedd wedi blaguro eto. Maen nhw wedi dangos i gofal. Maen nhw wedi dangos bod nhw gyda Paul. Maen nhw wedi dangos bod e ar eu calonnau nhw a'i meddyliau nhw, a maen nhw wedi anfon rhodd. A nid jyst wedi anfon rhodd, maen nhw wedi anfon un o'i harweinwyr nhw gyda'r rhodd at yr apostol Paul. A mae hynny wedi dod â llawenydd iddo fe. Mae'n llawenhau yn eu haelioni nhw, a'u cefnogaeth nhw ac eto i eu partneriaeth nhw. Felly, i ni'n byw mewn cymdeithas lle mae gofid a phryder yn aml yn codi i lefel uchel iawn gyda phobl. Mae'n cydnabod hynny ac yn effeithio eu bywydau nhw. Ac i ni'n byw yn y byd real hefyd, gyda gofidiau a phryderon ac ofnau a stresses a strain sy'n dod i'n bywydau ni. Ond mae'r arglwydd yn bwriadu, ac i ni'n cael ein dysgu fan hyn yn edrych goffa, a gallwn ni fod yn llawenhau hefyd yn yr arglwydd bob amser, ym mhob achlysur, bod yna balans, bod yna persbectif a bod yna ffocws yn ein golwg ni, sydd ddim yn boddi ein llawenydd ni, sydd ddim yn mygu ac yn diffodd ein llawenydd ni, ond bod yna ar hyd yr amser yn ogystal â'r pethau eraill i ni'n ei brofi. Gadewch i ni weddio am ras i gael persbectif yr apostol Paul, persbectif y Beibl mewn bywyd, wrth wynebu bywyd a popeth mae'n golygu yn y byd yma. Gadewch i ni i gofio'r arglwydd, cofio pwy i ni yn yr arglwydd, beth mae'n neud yno ni a trwom ni, beth sydd gyda fe ar ein cyfer ni. Gadewch i ni fod yn rhai sy'n edrych amdano fe, yn edrych am ôl ei law yn ein bywydau ni ac y mywydau eraill hefyd. Yn y byd hefyd, yn ein brodyr ac yn ein chwiorydd ac yn y greadigaeth o'n cwmpas ni'n gallu gweld ôl llaw Duw. Yn ein bywyd ni, yn ein gilydd, yn y greadigaeth o'n cwmpas ni. A mae hynny yn dod â llawenydd i'n calonnau ni, a hynny er gogoniant iddo fe. Amen. Wel, gawn ni droi at yr emyn ola. Gorfoleddwn heddiw a moliannus lef, rhown y newydd llysgar fawl mewn anthem gref.
Diolch I ti, Arglwydd, am dair I ni eto heno. Diolch am yr anogaeth ac am y disgwyliad gen I ti I lawenhau bob amser yn yr arglwydd. Diolch bod gyda ni ddigonedd o resymau parhaus I lawenhau. Diolch bod hyn yn wir amdano ni, beth bynnag sy'n digwydd yn ein bywyd, beth bynnag yw tymor ein bywyd ni, beth bynnag yw amgylchiadau ein bywyd. Neu di'n helpu ni, Arglwydd, neu di'n helpu ni annog ein gilydd I gael y persbectif yn iawn a'r ffocws yn iawn yn ein bywyd, a bod ni ddim yn colli golwg arna ti, ac ar yr hyn wyt ti wedi wneud drosom ni'n barod, ac ar yr hyn wyt ti yn I wneud, a beth fyddi di wneud, yno ni a thrwom ni. Helpa ni, Arglwydd, wyt ti'n deilwng, wyt ti'n heiddi hyn, bod ni'n llawenhau yn yr arglwydd bob amser. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a'r hoso gyda ni, hyd nes y daw. Amen.